Okay, thank you, Akash. And good morning, everyone, in this second day session of Data Science with R Programming workshop. So, my screen share गरेँ. So, screen, okay. So, हिजो गरे जस्तै हामीले अब कोल्याबमा लगइन गर्ने पहिला. collab.2/r सबजनाले आफ्नो ब्राउजरमा राइट दिस collab.2/r भनेर कन्ट्रोल सी भएन भने म यहाँ लिंक पठाइदिरहेको छु लिंक फलो गर्ने recording I think hello Akash recording started छ है recording छ Okay, thank you, sir. recorded छ कि छैन recording भइरहेछ okay so सबजनाको यस्तो खाली पेज आयो पेज आएको छ भने सबजनालाई मेसेज पठाउनु आयो भनेर या एस भनेर पठाउनु छैन भने नो लेखेर पठाउनुस् So यस्तो खाले पेज ओपन हुन्छ हैन हामीले सेम इन्भाइरोमेन्टमा गुगल कोल्याबको सेम इन्भाइरोमेन्टमा हिजो पनि कोड गरेकै हो हैन सो मेनली गुगल कोल्याब इज डिजाइन फर पाइथन प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेज अर डेटा साइन्स विथ पाइथन तर यहाँ चाहिँ हामी केही यसको प्यारामिटरहरु ट्विक गरेर यु क्यान अल्सो एक्जिक्युट द आर प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेज कोड अल्सो है सो आजको लागि एउटा टाइटल प्रोवाइड गर्दिने यहाँ वर्कशप डे 2 मैले राख्दिए हिजोको सेभ हुन्छ पहिले जुन लगइनबाट या जुन जीमेलबाट या लगइन गर्नुभएको छ नि हैन त्यही लगइनमा गएर ड्राइभ ओपन गर्नुस् हैन गुगल ड्राइभ ओपन गर्नुस् अनि गुगल ड्राइभमा हाम्रो कोल्याब नोटबुक भन्ने एउटा फोल्डर हुन्छ मेरो इन्टरनेट अलिकति स्लो भएको कारणले यहाँ हेर है सो मैले यहाँ सेम आई मिन्स इन्फोग्राफिक इमेलबाट यहाँ लगइन गरेको छु कोल्याबमा अनि सेम लगइनमा हाम्रो मैले ड्राइभ पनि ओपन गरे है नाउ find the folder you can see this folder is highlighted with yellow color this collab notebooks छ यहाँ अब कोल्याब नोटबुक्स भन्ने फोल्डरमा जानुस् र हिजोको कन्टेन्ट रहेको त्यही सेभ भएको हुन्छ है हेर्नुस् त मैले हिजो गरेको नोटबुक छ यहाँ सो यसरी तपाईहरुले आफ्नो कन्टेन्टहरु फाइन्ड गर्न सक्नुहुन्छ अनि बाइ डिफल्ट त्यहाँ डबल क्लिक गरे पछाडी इट विल ओपन एज अ कोल्याब नोटबुक ओन्ली है हो यहाँ छ सो आज मैले पनि सेभ गरिसकेको छु वर्कशप डे 2 भनेर अनि मेरो यहाँ फाइल पनि आइसक्यो हैन सो इन दिस वे you can save or retrieve your file in the Google Colab. अब हामीले के गर्नु पर्यो so we are talking about the data structure in R programming language right so data structures are used to organize the data in computer memory so if you have more than one values हैन so more than one values हरु organize गर्नको लागि के चाहिन्छ हामीलाई स्पेशल काइन्ड अफ हैन भेरिएबल जसलाई हामी के भन्छौं डेटा स्ट्रक्चर भनेर भन्छौं सो हिजो क्लासमा हामीले भेक्टर र लिस्ट भन्ने डेटा स्ट्रक्चरको बारेमा कुरा गरेको हो अनि आज क्लासमा हामी डेटा फ्रेमको बारेमा कुरा गर्ने सो देयर आर अदर डेटा स्ट्रक्चर अल्सो अवेलेबल हैन जस्तो एरे म्याट्रिक्स फ्याक्टर्स है तर हामी डेटा फ्रेमको बारेमा अलिकति बढी बुझ्नु पर्ने हुन्छ सिन्स हैन एनालाइसिसहरु हामी डेटा फ्रेमबाटै गर्ने हो त्यही भएर
So whiteboard load न टाइम लागिरहेको छ यसलाई डे 2 भनेर राखेँ मैले ल So अब के को बारेमा बुझ्नु पर्यो we will be talking about another data structure called as a data frame in our programming language. Data frame. So what is data frame? So data frame is rectangular data structure in which data are arranged in the form of row and column. यो के भयो हाम्रो एउटा डेटा फ्रेम भनेको एउटा रेक्टेंगुलर डेटा स्ट्रक्चर भयो. सो मेनली हामी डेटा फ्रेम को युज डेटा एनालाइसिस को लागि गर्ने हो. सो किन गर्नु पर्छ त डेटा फ्रेम को युज हेर्नुस् है. हामीले एनालाइसिस गर्ने एक्चुअल डेटा कहाँ हुन सक्छ त कुनै हैन एक्सेल फाइलमा हुन सक्छ हैन. मैले एनालाइसिस गर्ने डेटाहरु एक्सेल फाइलमा हुन सक्छ या कुनै डेटाबेसहरुमा हुन सक्छ हैन. सो के भयो मेरो फाइल्स र मेरो ड्राइभर कहाँ लोकेटेड हुन्छ त इट इज अन द फिजिकल मेमोरी. सरी इट इज अन सेकेन्डरी मेमोरी हैन. कम्प्युटरको सेकेन्डरी मेमोरीमा हुन्छ. अब यो एनालाइसिस परफर्म गर्नलाई मैले सेकेन्डरी मेमोरीमा भएको डेटालाई कहाँ लिएर आउनु पर्यो प्राइमरी मेमोरीमा लिएर आउनु पर्यो. प्राइमरी मेमोरी भनेको के भयो र्याम भयो हैन. सो सीपीयू ले कस्तो खाले डेटा एक्जिक्युट गर्छ त यस्तो खाले डेटा जुन चाहिँ र्याममा अवेलेबल हुन्छ हैन. त्यो डेटामा एक्जिक्युसन परफर्म गर्ने हो. सो मैले सेकेन्डरी मेमोरीमा भएको डेटालाई कहाँ लिएर आउनु पर्यो प्राइमरी मेमोरीमा लिएर आउनु पर्यो. हेर्नुस् त यो कम्प्लिट डेटालाई मैले प्राइमरी मेमोरीमा लिएर आउनु पर्छ. सो प्राइमरी मेमोरीमा मैले फिजिकल कपी अफ डेटालाई के गर्नु पर्यो त मेमोरी इमेज बनाउनु पर्यो हैन. जुन फिजिकली अवेलेबल जुन डेटा सेट छ त्यसलाई के गर्नु पर्यो त मेमोरी इमेज बनाउनु पर्यो. र मेमोरी इमेज पनि के हुन्छ हाम्रो रेक्टेंगुलर फर्मेटमै हुन्छ है. इट इज इन द फर्म अफ row and column only. So this memory image and this memory is image is called as what data frame. So मैले given physical copy of data लाई कहाँ लिएर आए मेन मेमोरी मा लिएर आए र डेटा लाई फेरि पनि हामीले रो र कलम कै फर्ममा अर्गनाइज गरिरहेछौं. अनि यो जुन मेमोरी इमेज बन्यो त्यसलाई के भन्ने हामी डेटा फ्रेम. अब डेटाहरु मेन मेमोरीमा आइसके पछाडी हामीले मजाले के गर्न सक्छौं यहाँ एनालाइसिस परफर्म गर्न सक्छौं है. सो सेकेन्डरी मेमोरी भएको डेटालाई कहाँ लिएर आउने हामी प्राइमरी मेमोरीमा र फेरि त्यसलाई के गर्ने हामी रो र कलमको फर्मेटमा हैन अर्गनाइज गर्ने. जुन एउटा फर्मेट बन्छ त्यसलाई डेटा फ्रेम भन्छौं. नाउ वन्स द डेटा इज लोडेड इन्टु प्राइमरी मेमोरी अर इन्टु द मेन मेमोरी वी क्यान परफर्म एनालाइसिस अन दिस. त्यसलाई के भन्छ हामी डेटा फ्रेम भनेर भन्छौं. सो डेटा फ्रेम इज नथिङ बट अ मेमोरी इमेज अफ डेटा अवेलेबल अन द सेकेन्डरी मेमोरी. यसरी पनि भन्दा हुन्छ हामीले है. सो अब डेटा फ्रेम कसरी बनाउने त त्यसको बारेमा हामीले केही कन्सेप्ट बुझ्नु पर्ने हुन्छ. सो एउटा चाहिँ टपिक लेखिराख्नुस् तपाईहरुले डेटा फ्रेम भनेर. डेटा is rectangular with data is in the form of row and columns. Right? So let us create a data frame. So मैले के गर्छु भनेर df भन्ने भेरिएबलमा in order to create a data frame you need to call a function called as a data frame. Right? डेटा फ्रेम भन्ने फंक्सन कल गर्ने अनि यो फंक्सन भित्र तपाईले के आर्गुमेन्ट राख्नु पर्ने हुन्छ. जस्तो मैले नेम राख्न खोजिरहेको छु. अब यहाँ चाहिँ यो भयो हाम्रो कलमको नेम हुन्छ र यसको करस्पोन्डिङ भ्यालुज है. कलमको नेममा भ्यालु असाइन गर्दाखेरि यहाँ हामी एरो अपरेटर युज नगरेर इक्वल टु अपरेटर युज गर्छौं. त्यो कुरा बुझिराख्नुस्. र लेट अस क्रिएट भेक्टर अफ भ्यालुज राम श्याम सीता गीता
मैले एउटा बनाए नेम भनेर त्यस पछाडी एज हैन इट शुड हैव अ सेम लेन्थ सो 11 10 9 12 है त्यस पछाडी address is equals to C of so shift enter गरेर लेखेको कोडलाई एक्जिक्युट गर्नुपर्ने हुन्छ shift plus enter at the same time right so if you write df you get something like this तपाईले हेर्न सक्नुहुन्छ यो डेटा फ्रेम यसरी डिस्प्ले भएको हो सो डेटा फ्रेमको साइज के छ हामीसँग 4x3 4x3 भनेको 4 टा रो र 3 वटा कलम सो दिस आर द कलम नेम्स नेम एज एन्ड एड्रेसेस त्यसपछि तपाईहरुले भ्यालु हेर्न सक्नुहुन्छ र इच कलमको डेटा टाइप पनि यहाँ मेन्सन गरेको छ जस्तो नेम इज अ क्यारेक्टर डेटा टाइप एज इज अ डबल डेटा टाइप एन्ड एड्रेस इज अ क्यारेक्टर डेटा टाइप यसरी हामीले यो भिजुअलाइज गर्न सक्छौं डेटा फ्रेमलाई सो अरु पनि प्रोपर्टिजहरु हामी हेर्न मिल्छ यसको जस्तो यु क्यान राइट कलम नेम्स अफ df right so you get the column names if you want to check the dimension of the data frame you can write dim of df right it is 4x3 right त्यसपछि हामी यसको लेन्थ अफ df गरेर हेरौँ हामी लेन्थ मिल्छ कि मिल्दैन लेन्थ अफ df it is 3 भनिरहेछ सो यसले हाम्रो कलमको भ्यालु रिटर्न गरिरहेछ अरु के हैन सो लेन्थ युज नगर्ने डाइमेन्सन्स बाट नै हामी थाहा पाउन सक्छौं हैन हाउ मेनी रोज एन्ड हाउ मेनी कलम्स आर देयर सो त्यसपछि तपाईहरुले होल डेटा फ्रेमको समरी पत्ता लगाउन सक्नुहुन्छ हैन बाइ युजिङ द फंक्शन समरी सो दिस फंक्शन समरी विल return the statistical summary of the whole data frame right so the function summary returns summary returns summary of numeric column को हैन बेसिकली न्यूमेरिक कलम को स्ट्याटिस्टिकल समरी निकाल्ने हो यसले सो तपाईहरुले हेर्न सक्नुहुन्छ हामीसँग बहु कलम मध्ये नेम क्यारेक्टर डेटा टाइप हो एड्रेस इज क्यारेक्टर डेटा टाइप बट एज इज अ डबल डेटा टाइप सो एज हैन एज भन्ने कलम को यसले स्ट्याटिस्टिकल समरी डिनोट गरेको छ सो एज भन्ने कलममा मिनिमम भ्यालु 9 छ हैन फर्स्ट क्वार्टाइल को भ्यालु 9.7 छ मिडियन भ्यालु 10.50 हो and average value or mean value is 10.50 third quartile is 11.25 and maximum value in the age is 12.00 so this is a statistical summary of the column age and यदि मैले column name को statistical summary हेर्यो भने length equals to 4 छ class equals to character छ mood is equals to character so धेरै इन्फर्मेसन हामीले डिस्प्ले गर्नको लागि छैन यहाँ so that is the reason why यसले character हैन character भन्ने कलमको लागि string भन्ने कलमको लागि यस्तो सिम्पल खाले summary रिटर्न गर्छ त्यसपछि तपाईले के गर्न सक्नुहुन्छ भने each and every भ्यालुजहरुलाई पनि मजाले एक्सेस गर्न सक्नुहुन्छ जस्तो यदि मैले नेम भन्ने कलम एक्सेस गर्नु पर्यो भने मैले के लेख्ने हो df $name यो तपाईले एज भन्ने कलम एक्सेस गर्नु परेछ भने एज df $age गर्नुस् यो तपाईले चाहिँ हैन एड्रेस भन्ने कलम एक्सेस गर्नुपर्ने छ भने df $address गर्दा हुन्छ सो यसरी तपाईले के गर्न सक्नुहुन्छ each and every कलमको भ्यालुजहरुलाई एक्सेस गर्न सक्नुहुन्छ you can access the values of the given column by this technique है यसरी हामी हैन भ्यालुजहरु एक्सेस गर्न सक्छौं सो यो भयो हाम्रो डेटा फ्रेम डेटा स्ट्रक्चर को बारेमा सो डेटा फ्रेम को मेन युज हामी के को लागि गर्ने हो डेटा फ्रेम सो एक्चुअल एनालाइसिस हैन हामीले कुनै पनि
either it is Python or in R programming language. हामीले डेटा फ्रेम परफर्म गर्नको लागि के गर्नु पर्यो, जुन मेरो फिजिकल कपी अफ डेटा अवेलेबल छ त्यसलाई मेन मेमोरीमा लिएर आउनु पर्यो, एन्ड मेन मेमोरी इमेज अफ द डेटा इज नथिङ बट अ डेटा फ्रेम. सो हाम्रो एक्चुअल एनालाइसिस हामी डेटा फ्रेममा गर्नुपर्ने हुन्छ. त्यही भएर यदि हामीसँग कुन डेटा अवेलेबल छ भने त्यसलाई पहिला केमा कन्भर्ट गर्नुपर्ने हुन्छ, पहिला हामीले त्यसलाई डेटा फ्रेममा कन्भर्ट गर्नुपर्ने हुन्छ. सो यति कुरा बुझ्नुपर्छ सबैले. सर हजुर, यो कुन आईडी हो? लाइक सी को सीसी हुन्छ नि त्यस्तै आर को कुन हुन्छ नि? अहिले गर्न लागेको हामी हजुर यो चाहिँ कोल्याब नोटबुक हो हैन. यो कोल्याब नोटबुक भनेर भन्छ यो यसलाई हामी. सो कोल्याब नोटबुक मेनली गुगलले डिजाइन गरेको आईडी भन्दा हुन्छ यसलाई. यसमा हामीले डेटा साइन्स रिलेटेड कोडहरू डेभलप एक्जिक्युट गर्न सक्छौँ. सो कोल्याब नोटबुकको मेन डेभलपमेन्ट चाहिँ पाइथन प्रोग्रामिङको लागि गरिएको हो, तर यसमा हामी आर प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेजको कोडहरू पनि एक्जिक्युट गरेर हेर्न सक्छौँ है. हुन्छ. सो यसको बारेमा अलि बढी इन्फर्मेसन पाउनलाई त अहिले के गर्न सक्नुहुन्छ, राइट? कोल्याब, गुगल कोल्याब यहाँ टाइप गर्नुहोस् गुगलमा, गुगल कोल्याब भनेर. सो यो फर्स्ट लिङ्कमा जानुहोस् है. So you can get more information about the Google Colab here. Right? So mainly this idea is mainly designed for data science purpose. Right? Data science with Python and data science with R. They were data science को लागि जति पनि चाहिने लाइब्रेरीहरु छ अलरेडी यो IDE मा पहिलादेखि इन्स्टल भएको हुन्छ. हामीले जस्ट त्यसलाई युज गर्ने मात्र हो. ओके. सो यो कन्सेप्ट बुझ्नु भयो सबैजनाले डेटा फ्रेमको कन्सेप्ट? एभ्रीवन? यो डेटा फ्रेमलाई फेरि मैले इन्डेक्सिङ स्लाइसिङ गर्न मिल्छ कि मिल्दैन? इन्डेक्सिङ स्लाइसिङहरु पनि गर्न मिल्छ हामीले है. हामी गर्छौं अहिले त्यो कुराहरु. अहिले डेटा फ्रेमको यो हामीले यहाँ कन्सेप्ट मात्र बुझेको यहाँ है, व्हाट इज डेटा फ्रेम भनेर. सो CSV बाट पनि डेटाहरु रिड गर्न मिल्छ हैन. सो त्यसको बारेमा पनि हामी डिस्कस गर्छौं, क्लासमै डिस्कस गर्ने हो. सो डेटा फ्रेममा भ्यालु इनपुट गरे पछाडिको प्रोसेस भन्दिनु फेरि एकचोटी हेर्न सक्नुहुन्छ. हेर्नुस् है, डेटा फ्रेममा इन्डेक्सिङ पनि गर्न मिल्छ. हामीले एक्सटर्नल डेटालाई पनि डेटा फ्रेममा इम्पोर्ट गर्न सक्छौं मजाले. त्यसको बारेमा हाम्रो भोलिको सेसनहरु, लाइक वी विल डेडिकेटिङ दिस होल सेसन हैन, टुमोरो सेसन अन दैट पार्ट, एन्ड मीन्स हाउ टु इम्पोर्ट द डेटा फ्रम एक्सेल CSV फाइल हैन इन्टु आर प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेज. त्यसपछि अरु एनालाइसिसहरु पनि परफर्म गर्ने हामी. सो हेर्न सक्नुहुन्छ एउटा डीएफ भन्ने भ्यारिएबल बनाएको हो जसमा हामी के असाइन गरिरहेछौं, डेटा फ्रेमको हैन, डेटा फ्रेम फंक्सनले रिटर्न गरेको भ्यालु असाइन गरिरहेछौं. यहाँ चाहिँ हाम्रो नेम भन्ने कलम भयो. नेम भन्ने कलमको भ्यालुजहरु यो भयो, लिस्ट अफ हैन भेक्टर अफ भ्यालुज. त्यसपछि हामीसँग एज भन्ने कलम छ, एज भन्ने कलमको भेक्टर अफ भ्यालुज. त्यसपछि एड्रेस भन्ने कलमको भेक्टर अफ भ्यालुज यसरी आएको हो. सो यसलाई एक्जिक्युट गरे पछाडी तपाईहरुले डीएफ भन्ने कलममा, सरी डीएफ भन्ने भ्यारिएबलमा हाम्रो डेटा फ्रेमको भ्यालु असाइन हुन्छ, एन्ड यु क्यान डिस्प्ले द रिजल्ट समथिङ लाइक दिस. Okay, यसरी हामी के गर्न सक्छौं, भ्यालुहरु डिस्प्ले गराउन सक्छौं. नाउ in order to get the column names you can write COLNEMS हैन. यो जुन फंक्सन छ अलरेडी अवेलेबल, त्यो चाहिँ त्यो फंक्सनमा df भन्ने आर्गुमेन्ट पास गर्ने, you will get the column names. डाइमेन्सन्स को लागि dim भन्ने मेथड युज गर्न सकिन्छ है. समरी भन्ने मेथडबाट you can get a statistical summary of the whole data frame. त्यसपछि इन्डिभिजुअल कलम्सहरुलाई तपाईहरुले df डलर भन्ने डेलिमिटर युज गरेर तपाईले कलमको भ्यालुजहरु एक्सेस गर्न सक्नुहुन्छ. df डलर नेम, df डलर एज एन्ड df डलर एड्रेस गरेर है. यो भयो हाम्रो डेटा फ्रेमको बारेमा. सो अञ्जली कन्सेप्ट बुझ्नु भयो? ओके. सो कन्सेप्ट क्लियर छ सबैजनालाई? डेटा फ्रेम भनेको के हो? तपाईहरुले कुनै पनि गिवन डेटा सेट्सलाई डेटा फ्रेममा कन्भर्ट गर्नु भन्दा पहिला एउटा इमेजिन गर्नुस् है. हाम्रो सपोज डेटा यसरी राखिएको छ है. मैले अघि पनि तपाईहरुलाई बताए
कलम नेम्सहरु छ हामीसँग A, B, C र भ्यालुजहरु छ 10, 11, 12 र यसको भ्यालुज 9, 8, 6 र यसको भ्यालुज हाम्रो -1, -2 र -3 छ। अब यसलाई डेटा फ्रेममा कन्भर्ट गर्नु पर्यो भने के गर्ने हामी सरी डाइरेक्टली त अहिले data.frame भन्ने फंक्सन कल गर्नुस् र अब यसमा के गर्नु पर्यो कलम नेम के छ हामीसँग A यसको भ्यालुजहरु के छ हामीसँग त्यसलाई लिस्ट गर्दिने एज अ भेक्टर अफ भ्यालुज सो 10 11 12 त्यसपछि B भन्ने कलम छ त्यसको भेक्टर अफ भ्यालुजहरु के छ हामीसँग 9 8 6 त्यसपछि C भन्ने कलम छ जसको भेक्टर अफ भ्यालुज के भयो -1 -2 र -3 है सो नाउ दिस इज अ डेटा फ्रेम यसरी हामीले के गर्न सक्छौं यस्तो खाली डेटा फ्रेम क्रिएट गर्न सक्छौं डेटा टाइपलाई पहिला कसरी फिक्स गर्ने मिल्ला मैले कन्सेप्ट बुझिन कुरा बुझिन स्वरूप जस्तो हाम्रो यो कोलम 1 को A मा हजुरले नम्बर लेखिराख्नु भएको छ नि हजुर त्यो चाहिँ हामीले इन्टिजर मात्रै लेख्नु छ भने अगाडि फिक्स कसरी गर्ने जस्तो त हामी त्यहाँ फ्लोट पनि आउन सक्छ यदि हामीले पोइन्टमा राख्यो भने त हैन त हिजो मैले तपाईलाई डेटा टाइपको कन्सेप्ट बताएको थिएँ नि हैन यदि फ्लोट र इन्टिजर एउटैमा राखिरा छ भने आर विल इन्टरप्रेट इट एज अ न्यूमेरिक डेटा टाइप है न्यूमेरिक डेटा टाइप हो भनेर इन्टरप्रेट गर्छ यदि मेरो भ्यालुजहरुमा नम्बर पनि छ त्यसपछि एउटा स्ट्रिङ पनि छ भने इभेन्चुअली आरले केमा कन्भर्ट गर्दिनु भयो दुईटै नम्बरलाई सरी नम्बर र स्ट्रिङलाई फाइनली स्ट्रिङमै कन्भर्ट गर्दिहाल्छ है सो इन्टरनली यो हैन टास्कहरु हाम्रो आर को इन्टरप्रेटरले परफर्म गर्ने हो सो हामीले डेटा टाइप्सको बारेमा बदर गरिराख्नु पर्दैन है सो दिस इज डायनामिकली टाइप्ड प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेज हैन So A is equals to अर्को पनि लेखिराख्नु C of 10 11 12 comma B is equals to C of 9 8 9 7 so मैले यहाँ डेटा टाइप मेन्सन गरिराख्नु पर्दैन अटोमेटिकली हाम्रो यदि सब खाली नम्बरहरु मात्र छ भने हाम्रो इन्टरप्रेटरले के बुझ्छ दिस इज न्यूमेरिक डेटा टाइप भनेर यदि मैले यहाँ हेर्नुस् C is equals to यहाँ यदि मैले इन्टिजर बनाउनु पर्यो भने मैले के गर्छु -1L 22L and 33L भनेर लेख्छु है सो df1 को लागि प्रिन्ट गरेर हेर्नुस् अटोमेटिकली यहाँ मार्कियरलाई डबल अर न्यूमेरिक र यसको लागि लास्टको लागि इन्टिजर भनेर मेन्सन गरिदिएको छ सो इन्टरनली हाम्रो R ले इन्टरप्रेट गर्ने यसरी हो है यदि भइसके पछाडी अब आजको मेन टपिक हाम्रो स्ट्याटिस्टिकल समरीको बारेमा छ हैन सो त्यतातिर जाने र यसको डेटा फ्रेमको अरु कन्सेप्टहरु जस्तै CSV फाइललाई कसरी रिड गर्ने एक्सेल फाइललाई कसरी रिड गर्ने त्यसको बारेमा हामी भोलि क्लासमा कुरा गर्छौं र अरु पनि यसको फिचरहरुको बारेमा पनि डिस्कस गर्ने नाउ अब स्ट्याटिस्टिकल समरीको बारेमा स्ट्याटिस्टिक्सबाट के गर्न सक्छौं हामी यु क्यान एक्सप्लोर द डेटा सेट्स राइट बाइ युजिङ स्ट्याटिस्टिक्स यु क्यान एक्सप्लोर द डेटा सेट सो सबभन्दा पहिलो कन्सेप्ट स्ट्याटिस्टिक्समा हामीले try to understand we'll be trying to understand the concept of central tendency what is the central tendency of the given data set so central tendency means how the observations or values are centrally located एउटा सेन्ट्रल बिहेभियर के छ डेटा सेटको त्यसको हैन कन्सेप्ट हामी सेन्ट्रल टेन्डेन्सी बाट पाउन सक्छौं नाउ इन अर्डर टु अन्डरस्ट्यान्ड द सेन्ट्रल टेन्डेन्सी अफ द गिवन डेटा सेट हैन हामीले के कन्सेप्ट बुझ्नु पर्यो विल बी अन्डरस्ट्यान्डिङ द कन्सेप्ट अफ मीन विल बी अन्डरस्ट्यान्डिङ द कन्सेप्ट अफ मिडियन विल बी अन्डरस्ट्यान्डिङ द कन्सेप्ट अफ मोड है सो मीन इज नथिङ बट अ एभरेज भ्यालु and median are nothing but a middle values and mode are nothing but most frequent values यति डिटेलमा जादिन तर यति कुरा कन्सेप्ट बुझिराख्नु पर्यो मोस्ट फ्रिक्वेन्ट भ्यालुज सो हेर्नुस् है यदि हामीसँग केही लिस्ट अफ भ्यालुजहरु दिएको छ लाइक x = c of 10 11 12
13 हैन यसरी भ्यालुजहरु छ सो एभरेज भनेको के भयो in the concept of average we will be performing summation of all these values so 10 plus 11 plus 12 plus 13 divided by 1 2 3 4 म यसरी गर्छु नर्मली फर्मुला यही भयो summation of all these values divided by total number of values यसरी गर्छौं हामी जनरल फर्मुलाको आधारमा अब यहाँ के भइराछ भने हाम्रो एक्चुअल भ्यालुजहरुलाई सम गरेर त्यसलाई डिभाइड गरिराछ राइट सो यहाँ चाहिँ के आउँछ के एभरेज भ्यालु आउँछ होला त्यसपछि मिडियनमा चाहिँ के हुन्छ भने we will be finding out the middle values so middle values पत्ता लगाउनको लागि सबभन्दा पहिला के गर्नु पर्यो डेटालाई हामीले एसेन्डिङ अर्डरमा सर्ट गर्नु पर्यो है सो लेट अस से मसँग डेटा यसरी छ माथिको डेटा लिउँ न हामी सो डेटालाई के गर्ने पहिला एसेन्डिङ अर्डरमा सर्ट गर्ने र त्यसपछि के गर्ने हामी यसको मिडल भ्यालुज पत्ता लगाउने है यसको मिडल भ्यालुज के हो त सो इभन नम्बर अफ एलिमेन्ट्स छ त्यही भएर एउटा अझ पनि थप्दिन हामी यहाँ अन्डरस्ट्यान्ड इट बेटर हैन र 14 पनि थप्दिए सो यो के भयो हाम्रो मिडल एलिमेन्ट सो यो मिडल एलिमेन्ट भयो हाम्रो सो यसलाई के भन्ने हामी मिडियन भ्यालुज भनेर भन्न सकिन्छ दिस इज द मिडियन भ्यालु सो डिफरेन्स के भयो त एभरेज र मिडियनमा के डिफरेन्स भयो त हेर्नुस् है अब सपोज मैले यहाँ यो भ्यालुजमा एउटा आउटलायर्स भ्यालु राख्दिए सपोज मैले मेरो भ्यालु अब यसरी छ 10 11 12 13 र एउटा भ्यालुज मैले 100 राख्दिए है लेट अस इमेजिन दिस इज द एज मैले एज कलेक्ट गरिरा छु पहिलाको एज कलेक्ट यसरी थियो मेरो हैन यो गर्दा के होला सो 10 plus 11 plus 12 plus 13 divided by 4 कति आउँछ हाम्रो so 10 plus 11 plus 12 plus 13 46 divided by 4 11.5 है यो केसमा कति आइरा छ हाम्रो 11.5 एभरेज भ्यालु आइरा छ हो या यो केसमा 11.5 एभरेज भ्यालु आयो लेट अस से दिस इज 12 सो यदि सपोज मैले कुनै क्लासको एभरेज एज निकालेको छु भने के पत्ता लगाउन सकिरा छ क्लासको एभरेज एज चाहिँ 12 इयर्स हो भनेर बुझिरा छ तर लेट अस से मैले डाटा कलेक्सनको बेला के मिस्टेक भयो र एज मैले गलत तरिकाले रेकर्ड गरे हैन हुनुपर्ने 10 हो तर के भएर गयो यहाँ भ्यालुज 100 भएर गयो हैन अब यदि मैले यसको एभरेज एज पत्ता लगाउँछु भने के भएर जान्छ 10 plus 11 plus 12 plus 13 plus 100 है सो यसको लागि पनि क्याल्कुलेट गर्ने हामी सो 10 plus 11 plus 12 plus 13 plus 100 कति भएर जान्छ हाम्रो 146 146 डिभाइड बाइ 5 गर्छु भने कति आयो हाम्रो भ्यालुज 29.2 so let us say this is 30 अब हेर्नुस् त अब के कम्प्यारिजन गर्ने यो केसमा हाम्रो एभरेज एज कति आइरा छ 12 आइरा छ र यो एक्स्ट्रा भ्यालु मैले 100 एड गरिसकेपछि एभरेज एज कति आयो 30 आयो तर यहाँ के भयो त हेर्नुस् मेजोरिटी अफ भ्यालुज के छ हाम्रो इट इज विदिन द 12 एभरेज एज 12 मा छ तर एउटा एक्स्ट्रा भ्यालु 100 आइसकेपछि हाम्रो के भइराछ त कम्प्लिट एभरेज को भ्यालु डिफरेन्ट आइदिराछ सो 30 सजेस्ट हैन सम डिफरेन्ट रिजल्ट हैन 30 एभरेज एज त हैन 30 इयर्स एभरेज एज हैन यो क्लासको सो यसले के गरिराछ हामीलाई रङ रिजल्ट प्रोवाइड गरिराछ या रङ इन्फर्मेसन प्रोवाइड गरिराछ सो यस्तो केसमा के गर्ने भन्दाखेरि हामी इंस्टेड अफ फाइन्डिङ द एभरेज भ्यालु विल बी फाइन्डिङ आउट द मिडियन भ्यालुज अब मिडियन भ्यालु गर्दाखेरि के गर्छ हामी जस्ट मिडल भ्यालु लिने हो सो हामीले भ्यालुजहरुलाई इन्डिभिजुअली एड गरिराख्नु पर्दैन सो यसले हामीलाई के गर्न सक्छ करेक्ट रिजल्ट दिन सक्छ सो 10 11 12 13 and 100 अब हेर्नुस् त सपोज दिस इज द मिडल एलिमेन्ट है दिस इज द मिडल एलिमेन्ट सो मिडियन भ्यालु के भयो हाम्रो 12 भयो नाउ दिस इज मच मोर करेक्ट रिजल्ट कम्पेयर टु द एभरेज भ्यालु अफ 30 सो यदि डेटा सेटमा गिवन डेटा सेटमा यदि यस्तो खाले यो भ्यालुलाई के भन्ने हामी आउटलायर्स भनेर भन्ने आउटलायर्स भनेको यस्तो खाले भ्यालुजहरु जसले रेस्ट अफ भ्यालुज भन्दा डिफरेन्ट हुन्छ
है यस्तो खाले भ्यालुज जुन चाहिँ रेस्ट अफ भ्यालुज भन्दा डिफरेन्ट हुन्छ त्यसलाई के भन्ने हामी आउटलायर्स भनेर भन्ने सो यदि डेटा सेटमा आउटलायर्स छ भने instead of finding the mean we will be finding out the median right now this provide us the correct result import data set section बाट गर्न मिल्छ हजुर डेटा सेक्सन बाट गर्ने हो अहिले हामी गर्छौं त्यो कुरा है सो mean र median कन्सेप्ट भइसकेपछि मीन्स mean कतिखेर युज गर्ने र median कतिखेर युज गर्ने टु अन्डरस्ट्यान्ड द सेन्ट्रल टेन्डेन्सी अफ द डेटा यसको कन्सेप्ट बुझिसकेपछि हामी के गर्ने अब मोडको कन्सेप्टमा जाने मोड भनेको find the value with highest frequency हैन let us say मसँग के भ्यालुजहरु छ समथिङ लाइक दिस 2 2 2 3 3 1 4 है अब यहाँ युनिक भ्यालुजहरु के छ त्यो पत्ता लगाउने हामी सो म के गर्छु एउटा भ्यालु भन्ने कलम बनाए अर्को फ्रिक्वेन्सी भन्ने कलम बनाए मैले सो भ्यालुजहरु के छ 2 3 र 4 so now count the frequency the frequency of 2 is how much it is 3 frequency of 3 is 2 and frequency of 4 is 1 and frequency of 1 is also 1 frequency of value 1 is also 1 अब हेर्नुस् त यो फ्रिक्वेन्सी बाट अनि फ्रिक्वेन्सी टेबल बनिसकेपछि अब पत्ता लगाउने हामी सम द हाईएस्ट फ्रिक्वेन्सी कुन भ्यालुज को छ obviously this हैन यो रोको सम द हाईएस्ट फ्रिक्वेन्सी छ so value 2 has the highest frequency of 3 so the mode of this data set is how much 2 यो डेटा सेट को मोड के भयो 2 भयो भनेर बुझ्न सक्छौं हामी so those data values that have a highest frequency is considered as the mode value so by using the concept of mean by using the concept of median and by using the concept of mode we can understand the central tendency of the given data हाम्रो डेटाले हैन कसरी बिहेभ गरिरहेछ यसको हुन्छ नि सेन्ट्रल बिहेभियर कस्तो छ त्यो चाहिँ हामी पत्ता लगाउन सक्छौं by using the concept of mean median and mode यति बुझिसकेपछि हामी के गर्ने अब के एनालाइसिस पार्ट मिस कोडिङ पार्टमा जाने हामी सो पहिला के गरौँ एउटा यहाँ मैले टपिक लेखिदिरा छु सेन्ट्रल टेन्डेन्सी mean median and mode so let us create a dummy data set C of 10, 11, 12, 13, 19 है mean को लागि त mean भन्ने फंक्सन युज गर्न सक्नुहुन्छ सो mean of x गरेपछि हाम्रो return the average value which is 27.2 अब यहीबाट सपोज मैले यो सेम भ्यालुज लिइरा छु तर 90 को साटो यदि मैले 15 राख्दिए हैन अनि mean of x गर्दाखेरि हाम्रो रिजल्ट कति आइराछ 12.2 सो एउटा सिंगल भ्यालुज 90 ले के गरिराछ हाम्रो mean भ्यालुजलाई हैन टोटली डिफरेंट गर्दिराछ हैन since we are adding each and every values to calculate the mean so mean get affected by the outliers present in the given data set त्यो कुरा ध्यानमा राख्नु पर्छ हामीले त्यसपछि how to solve the problem हैन if there are outliers in the given data set हामीले सेन्ट्रल टेन्डेन्सी कसरी पत्ता लगाउने त त्यसको लागि सल्युसन के छ हामीसँग median भन्ने कन्सेप्ट अवेलेबल छ सो median of के गर्न सकिन्छ सो सपोज तपाईले median of पहिला माथिको डेटा सेट लिने फेरि कन्ट्रोल सी कन्ट्रोल भी कताले के गर्नुस् median of x गर्नुस् हैन median कति आइराछ 12 आइराछ नाउ फेरि पनि हैन अघिको डेटा मोडिफाई भएको डेटा सेटले फेरि लिने अनि यसको median गर्नुस् भ्यालु आछ 12 हैन सो दुईटै केसमा के भइराछ median भ्यालु सेम आइराछ नि हैन सो median is not affected by the outliers यसरी हामीले कन्सेप्ट बुझ्नु पर्ने हुन्छ यो भयो हाम्रो mean र median को बारेमा let us understand the concept of mode also so mode को कन्सेप्ट लाई के गर्ने फेरि अर्को डेटा सेट बनाउने हामी let us say a भ्यालुजहरु हाम्रो 10 10 10 10 10 12 12
13 14 13 भयो त्यही भ्यालु राखिरहेको छु म अनि भ्यालुजहरु अभियसली के भएको छ रिपिटेड भएको छ यो केसमा सो एसेन्डिङ अर्डरमा सर्ट भएको छैन डेटा भन्ने कसरी मिडियन निकाल्ने सो मिडियन भन्ने फंक्सनले इट विल टेक केयर अफ एभ्रीथिङ है मिडियन फंक्सनले इट विल टेक केयर अफ एभ्रीथिङ सो अहिले एसेन्डिङ अर्डरमा सर्ट गरिराख्नु पर्दैन है सो यसलाई हामी हैन प्र्याक्टिस पनि गरेर हेरिराख्ने नि सपोज x को भ्यालुजहरु दिएको छ अनि भ्यालुज मैले राखे हाफ-हजार अर्डरमा राखिदिरहेको छु है माथिको भ्यालुजलाई पहिला मैले 19 राख्दिए त्यसपछि 11 राख्दिए त्यसपछि 12 राख्दिए त्यसपछि 9 राख्दिए त्यसपछि 100 राख्दिरहेको छु है सो मिडियन अफ x गरे पछाडी हेर्नुस् हामीले सर्टिङ गरिराख्नु पर्दैन इट विल टेक केयर अफ एभ्रीथिङ है यसरी बुझ्नु पर्ने हुन्छ सो हाम्रो जुन a भन्ने भेक्टर बनाएको हो त्यो भेक्टरलाई फेरि युज गर्ने हामी कन्ट्रोल v सो a हाम्रो यसरी देखिरहेछ हैन एज अ भेक्टर अब मैले पत्ता लगाउनु पर्यो के सो व्हाट आर द फ्रिक्वेन्सी अफ ईच एन्ड एभ्री भ्यालु सो व्हाट आर द युनिक भ्यालुज हियर द युनिक भ्यालुज आर 10 12 13 एन्ड 14 युनिक भ्यालुज थाहा छ हामीसँग हैन सो ईच भ्यालुजहरुको फ्रिक्वेन्सी काउन्ट कति छ त सो यदि मैले काउन्ट गरे भने सो 10 इज रिपिटेड हाउ मेनी टाइम्स 4 टाइम्स 12 इज रिपिटेड 2 टाइम्स 13 is repeated 2 times and 14 is repeated 1 times so in order to find the mode हामीले के गर्नु पर्ने हुन्छ you have to use the function called as a table of a गर्नुस् so you can get the frequency of these values so 10 को frequency 4 छ 12 को frequency 2 छ 13 को frequency 2 छ र 14 को frequency हामीसँग 1 छ है so मैले के गर्छु भने यसलाई a.tab भन्ने भ्यारिएबलमा यो भ्यालु स्टोर गर्दिए है सो a.tab गरे पछाडी हाम्रो भ्यालु यसरी आयो है हैन अब मैले के पत्ता लगाउनु पर्यो भ्यालु विथ द हाईएस्ट फ्रिक्वेन्सी जस्ट बाइ लुकिङ एट द डेटा सेट हैन गिवन रिजल्ट यु क्यान सी 10 हैज द हाईएस्ट फ्रिक्वेन्सी अफ 4 सो द मोड अफ दिस डेटा सेट इज हाउ मच 10 भनेर बुझ्न सक्छौं हामी अहिले के गर्न सक्छौं नाउ इन order to extract the value 10 from this result अहिले के गर्नुस् यसलाई डेटा फ्रेममा कन्भर्ट गरिदिनुस् है सो df2 सो एउटा डेटा सेट टाइप्सलाई हामीले अर्को डेटा टाइप्समा पनि कन्भर्ट गर्न सक्छौं मजाले सो as डट डेटा फ्रेम मैले के गर्दिए a.tab गर्दिए है यदि मैले अघिको डेटा सेटलाई के गरिरहेको छु अघिको जुन रिजल्ट आएको छ त्यसलाई डेटा फ्रेममा कन्भर्ट गर्दैको छु र यदि मैले df2 राख्छु भने हाम्रो डेटा अघिको जुन रिजल्ट आएको छ रिजल्टलाई यसले डेटा फ्रेमको फर्ममा कन्भर्ट गरिदियो सो यो भ्यालुज भयो हामीसँग र यसको फ्रिक्वेन्सी भयो है दिस इज द फ्रिक्वेन्सी काउन्ट एन्ड दिस इज द भ्यालु यसरी बुझ्न सक्छौं हामी अब हेर्नुस् अब मैले के पत्ता लगाउनु पर्ने छ भ्यालु विथ द हाईएस्ट फ्रिक्वेन्सी यहाँबाट एक्सट्र्याक्ट गर्नु पर्यो नि हैन सो df2 डलर फ्रिक्वेन्सी गरे पछाडी के गर्छ हैन यु विल गेट द फ्रिक्वेन्सी भ्यालु फर द कलम भ्यालु इन द कलम फ्रिक्वेन्सी व्हिच इज 4221 हैन अब यसमा के गर्नु पर्यो मैले म्याक्सिमम भ्यालुज पत्ता लगाउनु पर्यो त्यसको लागि फंक्सन छ हामीसँग max what are the maximum values 4 हैन अब म के गर्छु भने I will compare these values double equals to use गरेर compare गर्ने with all the values so df2 डलर फ्रिक्वेन्सी लाई कम्पेयर गर्नुस् दिस इच एन्ड एभ्री भ्यालु लाई मैले केसँग कम्पेयर गरिरहेछु म्याक्सिमम भ्यालु सँग कम्पेयर गरिरहेछु सो फर्स्ट को लागि हैन म्याक्सिमम भ्यालु के हो हाम्रो म्याक्स अफ df अफ फ्रिक्वेन्सी ले के रिटर्न गर्छ 4 सो 4 इज इक्वल्स टु 4 इज ट्रू सो ट्रू आएको हो बाँकीको लागि फल्स आएको छ रिजल्टहरु जस्तो 2 इज नट इक्वल्स टु 4 दैट इज रीजन why it is false त्यसपछि 2 is not equals to 4 false 2 1 is not equals to 4 is false त्यही भएर false भयो अब के गर्ने हामी यो फिल्टर युज गरेर हैन यो a को भ्यालु यहाँबाट पत्ता लगाउने सो यो फिल्टर मैले कपी गरे र यही फिल्टरको आधारमा के गर्नु पर्यो मैले a भन्ने कलमको भ्यालुज एक्सट्र्याक्ट गर्नु पर्यो सो df2 $a गरे पछाडी के आउँछ हाम्रो
यसरी आएको हो। अब मैले के गरिदिन्छु भने यो स्क्वायर ब्र्याकेट भित्र यो फ्रिक्वेन्सी राख्दिए, यो फिल्टर राख्दिए, आई क्यान सी यु गेट द रिजल्ट एज 10। सो 10 इज द मोड भ्यालु भनेर हामी बुझ्न सक्छौँ। यहाँबाट यसरी पत्ता लगाउने हो। मोड भन्ने फंक्सन छैन हामीसँग। त्यसबाट धेरै मिन्स अहिले डेटा फ्रेमलाई कसरी म्यानिपुलेट गर्ने भन्ने कुरा पनि बुझ्नु भयो नि हैन। डेटा फ्रेम भन्ने फंक्सनलाई डेटा फ्रेमलाई कसरी म्यानिपुलेट गर्ने भनेर पनि बुझ्नु भयो। सो डाइरेक्टली मोड भन्ने फंक्सन त छैन। सो हामीले के गर्न सक्छौँ, टेबल भन्ने फंक्सन युज गरेर यसरी मोड क्याल्कुलेट गर्न सक्छौँ। आयो सबजनाको रिजल्ट? सेम छ भने कुनलाई मोड मान्ने? हजुर, दुईटाको फ्रिक्वेन्सी सेम छ भने बाई मोडल भन्ने कन्सेप्ट भएर जान्छ त्यो हैन। हजुर दुईटा हाईएस्ट फ्रिक्वेन्सी छ भने सपोज यो केसमा हाम्रो 10 को पनि 4 आएको छ, सपोज 12 को पनि 4 आएको भयो, 10 र 12 बोथ आर द मोड भ्यालुज। त्यसलाई बाई मोडल भनेर भन्छौँ हामी। त्यसको आफ्नै सिग्निफिकेन्सहरु छ हैन। त्यो हिस्टोग्राम प्लटमा त्यसको बारेमा कन्सेप्टहरु अलि बुझ्नुहुन्छ तपाईहरुले। दुईटा मोड भयो त्यहाँ त्यो केसमा। मजाले फंक्सनबाट बिल्ड गर्न सकिन्छ है, बिल्ड गर्न सकिन्छ फंक्सनबाट। त्यही त अभियसली हामीले यस्तो खाले फंक्सन डिजाइन गर्न सक्छौं हैन। मोड भन्ने फंक्सन जसबाट के गर्न सकिन्छ, यु क्यान क्याल्कुलेट द मोड भ्यालुज है। सो अब हेर्नुस् यसरी के गर्न सकिन्छ। सबैजनाको रिजल्ट आएको हो? मलाई मेसेज पठाइदिनुस् यस नो भनेर। आएको छ भने यस भनेर पठाइदिनुस्। So we discussed about mean, median, mode. Name df is not defined भनेर भनिरहेछ। So if IPython अहिले कोल्याब नोटबुक ओपन गर्नुभएको हो कि चेतन, कि हाम्रो पाइथन को नोटबुक ओपन भएको हो? यो चाहिँ तपाईको पाइथन नोटबुक ओपन भएको छ। त्यही भएर तपाईं के गर्नुस्, मैले एउटा लिंक पठाइरहेको छु, त्यो लिंक फलो गर्नुस् है। colab.to/r। यदि इफ यु आर इन्ट्रेस्टेड इन हैन डुइङ कोड इन आर स्टुडियो, तपाईले आर स्टुडियो पनि कोड गर्न सक्नुहुन्छ। हिजो मैले कसरी इन्स्टल गर्ने भन्ने कुरा मैले हिजो बताएको थिएँ है चेतन। यो लिंक फलो गर्नुस् है, मैले लिंक राखिदिएको छु यहाँ च्याट बक्समा, त्यही लिंक फलो गर्नुस्। है यो भयो हाम्रो मिन, मिडियन र मोड अन डमी डेटा सेट्स हैन। मैले डमी डेटा सेट युज गरिरहेको छु र त्यसमा मैले मिन, मिडियन र मोड पत्ता लगाइरहेको छु। अब हामी के गर्ने त, लेट अस अन्डरस्ट्यान्ड हैन, or let us implement this concept of mean, median and mode on real data sets. So using real data sets है। अब यहाँ के भएको छ भने हेर्नुस् है, आर प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेजले या आर जुन लाइब्रेरी छ हामीसँग या प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेज छ, त्यसले के गरिरहेछ हामीलाई, इन अर्डर टु परफर्म द कम्प्युटेसन्स यसले हामीलाई के बिल्ट इन डेटा सेट्सहरु प्रोभाइड गर्छ। जसरी हामीसँग डिफरेन्ट टाइप्सको बिल्ट इन फंक्सनहरु छन्, यस्तो मिन क्याल्कुलेट गर्नलाई मिन छ, स्क्वायर रुट क्याल्कुलेट गर्नलाई एसक्यूआरटी भन्ने फंक्सन छ। त्यसरी नै हामीसँग एनालाइसिस परफर्म गर्नलाई आर प्रोग्रामिङ ल्याङ्ग्वेजले इट प्रोभाइड्स अस lots of built-in data sets that we can use to perform analysis and in order to understand the concepts. Now how to access these data sets? Data sets access गर्नलाई के गर्नुस्, data sets भन्ने हैन यसरी गर्नुस् र यहाँ चाहिँ के छ हामीसँग डिफरेन्ट टाइप्स अफ डेटा सेट्स अलरेडी अवेलेबल छ। So in order to understand the concept what is data sets all about, यहाँ क्वेशन मार्क्स दिनुस् र यति गरे पछाडी तपाईले हेल्प सेक्सनमा गएर यो डेटा सेट्स भन्ने प्याकेजको बारेमा बुझ्न सक्नुहुन्छ। So this data sets package provide you different types of built-in data set, and you can use the data set to understand the different types of concept. So यसरी गइरहेको छु म।
For the different data sets available in this data sets package, we have air passengers, sales data, indicators, BOD, COD, and CO2, grass plants, secrets, euro stock market, European stock market ko, and formaldehyde. So all these different types of data sets are available. So the different types of data sets, different types of means record गरिएको different phenomena को लागि record गरिएको data sets are recorded छ त्यसले कस्तो खाले analysis perform गर्नुपर्ने छ त्यस्तै खाले data set choose गर्नुस् and you can perform the analysis on them. So यहाँबाट मैले के गर्छु भने I will be using one of the data sets called as a secrets. है So secrets भन्ने data set हामीले बुझ्ने या use गर्ने अहिले. So what is this secrets data set? त्यसको बारेमा पनि कहिले बुझिराखौँ. So data sets or data sets is to secrets your code execute garnus, you will get the documentation about this cheapest data set here. The data set भनेको के एकचोटी बुझ्नु सक्दैनले हेरौँ हामी यसरी documentation provide गरिरहेको हैन So यसरी तपाईहरुले हेर्ने हो यहाँ documentation about this secrets data sets. Okay, so I think we have some participants from other countries as well. So are you getting the concept? Hello. Fazil Ahmad Siddiqui. Are you getting the concept? Okay. So, अब के गर्नु df भन्ने like I'm creating a variable called as a df in which I'm assigning this data frame. Data sets is to secrets. Right? Now we have got a data frame df. Now you can see this is the actual data set. Right? So column name के छ weight र अर्को चाहिँ के छ हाम्रो column feed. So weight भन्ने column मा कस्तो खाले भ्यालुजहरु छ double भन्ने भ्यालुज feed भन्ने column मा कस्तो खाले भ्यालुजहरु छ factors भन्ने भ्यालुजहरु छ factors भन्नाले it contains categorical values. Categorical values मा के छ हामीसँग horse bean छ lean seed छ soya bean छ sunflower छ meat meal भन्ने र casein भन्ने भ्यालुजहरु छ. यसको मिनिङ के भयो भने so there are some researchers that they have performed experiments, you know. So what will be the weight of chicken if they are fed on different diets? So the horse meat भन्ने diet छ अर्को चाहिँ lean seed भन्ने diet छ. So some sets of chicken हरुलाई के गरेको छ some sets of उनीहरुले feed type provide गरेको छ र each chicken को के गरेको छ उसले weight measure गरेको छ. जस्तो horse bean feed गरे पछाडी हैन पार्टिकुलर चिकन को वेट कति भयो हैन त्यसपछि लीन सीड भन्ने फीड टाइप फीड गरे पछाडी चिकन को वेट कसरी भयो कम्प्लिटली उनीहरुले रेकर्ड गरेर डेटा सेट बनाएको छ. यसमा पनि के गर्न सक्छ हामी डिफरेन्ट एनालाइसिसहरु परफर्म गर्न सक्छौं है. सो यस्तो खाले डेटा सेट यहाँ रेकर्ड गरिएको छ. नाउ in order to visualize the top 5 data sets in the given data frame, you can use a head method, head of df. Now, in order to visualize the top bottom data frame, then you can use tail df.
right? You can use tail and head. Now, in order to understand or in order to get the summary or a statistical summary of the given data frame, you can use summary of DF. You can see हामीसँग दुईवटा column छ, दुईवटा column मध्ये एउटा column हामीसँग one of the column is numerical, another column is categorical. So numerical column ma के values means numerical column weight हो र categorical column हामीसँग feed छ र यो weight भन्ने column को statistical summary you can see here. This is the statistical summary of the weight column and this is the statistical summary of feed column. So minimum value is 108, first quartile 204, median 258, mean 261, third quartile this much, maximum value is this much. And since this is a categorical column, इसको केही values means casein, how many times casein is repeated, horse bean is repeated how many times, linseed is repeated how many times, meat meal, soybean and sunflower is repeated how many times in the given data frame. यसको values यहाँ provide गरेको छ. Now हामीले analysis मा जानु भन्दा पहिला you need to understand the simple concept of different types of data. Right? So हामीले use गर्ने or analysis को लागि use गर्ने data sets लाई types of data. It can be categorized into major two types. One is numerical data and another is categorical data. We have numerical data and categorical data. So what is numerical data and what is categorical data? So numerical data is again further divided into continuous and discrete. And this categorical data is further subdivided into nominal and ordinal. Right? So what is the difference between numerical data and categorical data? So numerical data represents all the number values and categorical data represent all the string values. String values or character values. Right? So what is continuous and what is discrete? So all those data that can be measured or they have the value within the given interval. So just the height, weight, etc. So these are the example of continuous data, and discrete are the countable values. Countable values means total number of students in this class. Right? It always return whole number, and it have finite set of values within the given range. Let us say we are trying to record values for height in a class. So obviously the height will be in the range of 5 feet to 6 feet. So between 5, 6 and 6 feet we can get infinite number of values, like you can get 5.25, 5.01, 5.95. So the values are infinite in the case of continuous. So infinite number of values within the given interval. So if you have such type of concept, then it is called as what? Continuous data. Okay. So mainly all those variables whose values can be measured belongs to data types called as a continuous. Now what is discrete values? Means all the countable values. All the countable values become discrete, like total number of students in class, like total number of balls or red ball in a given bag, something like that. You can call it as a discrete values. Now, another we have a categorical. In categorical, we'll be talking about the character values or string values. So it is again divided into two parts, nominal and ordinal. So nominal values are unordered values like gender. Gender can be male or female. Right? So you can order it as a male or female or male. It does not matter, right? So this is the example of nominal data. And what is ordinal data? Ordinal data are ordered data. Ordered categorical data. Ordered categorical data like rank of a student or rank of students. So we have distinction, first division, second division and third division. You cannot write second division, third division, first division and distinction. This is not allowed, right? So this should be ordered. If the given categorical data are ordered, we call it as a ordinal data sets. Okay.
Now, once we have the idea of what are different types of data, now we can easily perform analysis on them. That is the reason why I discussed about different types of data. यति भइसके पछाडि हामी अब फेरि so if you have not created the data frame, you can do like this. Now, in this case, now in the given cheek weights data frame, we have a two column. One is the weight column and another is the feed column. Weight column contains which type of data? It contains continuous data, and feed column contains ordinal data. Feed column contains ordinal data here. Now, once you have the idea of what are different types of data we are dealing with, then you can perform the analysis on those types of data. Now, you can visualize the first 5 row by using head method. You can visualize the bottom 5 row by using this tail method, and you can get the statistical summary of the data frame by using this summary method. Now, let us calculate the mean, median, and mode value of the weight column, because we cannot perform numerical analysis on the categorical column. Okay, so mean weight or mean dot weight is equals to mean of df dollar weight. Got the mean weight. So average weight of sequence, recorded sequence, how much? 261.30 gram. Now median weight is median of df dollar weight. In this way, we can perform analysis on the actual data frame. So median weight is how much? It is 258 gram. So there is not much difference between the mean weight and median weight. So from that we can conclude that most of the values are similar types. जति पनि भ्यालुजहरु रेकर्ड भएको छ वेट कलममा, सो सिमिलर खाली भ्यालुजहरु छ भनेर हामी बुझ्न सक्छौं। एभरेज वेट 261 ग्राम आएको छ र हाम्रो मिडियन वेट चाहिँ कति आएको छ? 258 ग्राम आएको छ भनेर बुझ्न सक्छौं हामी। त्यसपछि हाम्रो mode values पता लगाएर के काम छैन in this case, there is no use of calculating the mode values, but we can perform some of the analysis on this categorical column feed. Okay, so how to get this result? So in this case we have got the result of casein 12, means there 12 times casein values are recorded, 10 times horsemeat values are recorded, and 12 times linseed values are recorded, right? So how to get this result? So माथि गरे जस्तै you can use the table method. So table of df dollar feed. So you can get the result something like this. So this is the frequency of these categorical values. So casein is repeated 12 times in the given data frame. Horsemeat is repeated 10 times in the given data frame. Linseed is repeated 12 times. Meat meal is repeated 11 times. Soybean is repeated 14 times. And sunflower is repeated 12 times in the given data frame. Now, let us say if this is a question, find which feed type resulted in maximum weight gain. कुन feed type ले maximum weight gain भएको छ भनेर पत्ता लगाउनु पर्यो। Suppose find which feed type resulted in maximum weight gain. So suppose this is a question. So यदि सक्नुहुन्छ भने सबजनाले यसको आन्सर मैले पठाउनु त राउन्ड मिल्छ तपाईहरुले कोड पठाउने मलाई। Find which feed type resulted in the maximum weight gain. Find the answer to this question.
in which feed type resulted in maximum weight gain. Can we find out df dollar heat is equals to casein. So it will result all the rows that contain casein column. Now, if I use this filter for df dollar weight, so these are the values. These are the weight resulted by feeding casein feed type. Now, can you calculate the mean values or sum of the values? यदि मैले mean पता लगाउँछु भने so this is the mean weight of the chicken that results by feeding casein feed type. Now similarly, Control A, Control C. If the feed type is changed to we get value as a 106. Now we'll repeat the same for linseed. Okay, it results to 218.75. Then we have a meat meal. We have a shortcut function also for that. But before going to the shortcut function, we'll be understanding it by this concept. Linseed pasadi hamiसँग meat meal छ. We have a meat meal here. Then we have a soybean. And we have finally sunflower. So this is 328. Obviously, by feeding feed type as a sunflower, it resulted the maximum weight gain in the chicken. Here, कति भएको छ? By feeding sunflower, we have got the chicken weight as average of 328.91. Right? यस्तो खाली analysis perform गर्न सकिन्छ, but this is a long concept. So what we can do is we can use a function called as a t-apply. So you can use a function called as a t-apply that will help you to aggregate the given data sets or data frame. So what is the aggregation? Let us say I have some set of values, or we have a data frame something like this. So 10, 10. No, we'll not be using this. Let us have one categorical column and another numerical column, X, Y. We have A, B, B, C. Then the values are 10, 10, 10. And for this we have a 20, 30. And for this we have a 40. Now what we'll do is we'll apply aggregation, the concept of aggregation on this data frame, or aggregate the result here. Aggregate by column X. We'll be using this X as aggregated column. So we have X and then we have a Y. So what are the unique values? We have A, another unique value is a B, another unique value is a C here. So all the values in A, so all the values in Y that belongs to value A. के values are हामीसँग 10, 10, 10. For B we have a 20, 30. And now for C we have single values 40. Right? So A भन्ने values को लागि हाम्रो Y को corresponding values are के भयो? We have a 10, 10, 10. For B we have a 20 and 30. For C we have a 40 here. Now we cannot represent the value something like this. Right?
So मैले के गर्नुपर्ने हुन्छ, we need to find the aggregated sum of these values. Aggregated sum मा के गर्न सक्छौ भने you can apply sum or you can find the mean values. Okay, so यदि मैले sum गरे भने sum गरे भने कति आउँछ, a को लागि भयो हाम्रो 30, b को लागि भयो हाम्रो 50 and for c we have a 40. For c we have a 40. Now this is the aggregated result over here. We have applied the function sum. If you apply the function average, then x and y average, you can write something like this. Then we have a, we have a b, and we have a c over here. So the average of 10 is 10. The average of 20, 30 divided by 2 is how much? 25, and the average is 40 only. Right? So in this way you can perform the aggregation operation. So this aggregation operation can be achieved by the function called as a t apply. Just a minute. Sorry for interruption. So we can use this function called the t apply to perform or to get the aggregated result. So let us apply the t apply function to get the same result. So t apply on which column? So df dollar weight. So we'll be aggregating the value of weight by using column. Index is equals to df dollar. So in this case, we'll be writing the categorical column here, and which is the function that we are applying. You can use sum or you can use mean. So mean will give you the correct result. So mean. So as you can see here, in a math you can get, we are getting the same result, right? So this is the function to perform or to get the aggregated result or to apply the aggregate function in the given data frame. So what I will do is I will store it in another variable result of t apply. Now convert this result into data frame as dot data frame result. Okay, now everyone send me the code to find out the feed that resulted maximum weight gain. इसको मलाई कोड पठाउन सक्दैनले अघि क्वेशन को find which feed type resulted in maximum weight gain. So by looking at this data frame, result data frame, find out the name of feed type which resulted maximum weight gain. Everyone send me the code now. Like concept means every one of you are getting the concept. If you understood the concept, please send the response, yes or no. Everyone please send the response, yes or no.
So acid 1007 यसरी लेखिराख्नु भएको छ. Please write your full name है, so that we can contact you, or you know, if you need to send any message to you, it will be easier for us. Okay, now everyone send me the code to find the name of feed type which resulted in the maximum weight gain. Acid 1007, please rename yourself. Please write your full name. So anyone who have logged in without your full name, please rename yourself. So please send me the code. So नितेश हिजोको नोटबुकको लिंक म तपाईलाई शेयर गरिदिरहेको छु ल. You can practice from there. Everyone, I'm sending the link of yesterday's notebook. Please practice from there also. So this is the link of yesterday's notebook. If any one of you have missed the yesterday's session, please practice from there, as well as we have provided the link of yesterday's videos, recorded videos. So you can go to our YouTube channel and you can learn from there also. So code पठाउनु भयो कसैले? Okay. So अघि गरे जस्तै so call names of result. It's just a single value over here. If you write this, then add names. You can use this concept names to get the name of a values. Like if this is not providing us the result, then you can comment this code. Rerun this code again. So you can get the column names. Sorry, since data frame is not there, you can get the names by using this method. And as a vector values, this. So since this is running on the vector of values, so what we can do is Control A, Control X. So which dot max of, so it returns the index of the vector which has a maximum values. So kun index ma maximum values cha, त्यसको index value is returned by this which max function. Okay, now since we have got the value as a 6, so what is the corresponding feed type name in the given names of result? So what you can do is names of result of 6. So it is sunflower. So in this way you can get the name of feed type which has resulted in maximum weight gain. यसरी के गर्न सक्छौं हामीले पत्ता लगाउन सक्छौं
This पछाडि let us understand the concept of standard deviation. Standard deviation and variance. The concept of a standard deviation and variance is used to calculate or is used to understand how much the given data set is, how much difference or far away from its mean values. These sets of values दिएको छ हाम्रो 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So let us say its mean is 5. So by using the concept of standard deviation or by using the concept of variance, we can calculate the distance of each and every values from its mean value. So by using the concept of standard deviation and variance, what we can do? We can calculate the distance of values from its mean value. From its mean value means how much far away the given values are from its average value. So that is given by standard deviation, and by using the concept of standard deviation you can understand the distribution of the given data also. Distribution of given data, whether the data is homogeneous or means whether all the data elements are of the same within the same range or they are very much far from each other. So त्यसको कन्सेप्ट पनि हामी डिस्ट्रिब्युसन अफ डेटाबाट या स्ट्यान्डर्ड डिभिएसन र भ्यारिएन्सको कन्सेप्टबाट बदलाउन सक्छौं. So what is the formula of variance? So variance is given by summation of xi minus of x bar whole square and its sum divided by n. So this is the formula of variance. Means we are first will be calculating the mean of the given values, then subtract each and every values from its mean value, square the result, sum the result, and divide this by total number of values. So it results the variance. Means we are trying to find out the distance of each and every values from its average values. Now if all the values are similar, then obviously distance will be low and the value of standard deviation or variance will be also low, and it means that all the values are of same type. So some of the points that we can write here is, if all the values are same, then its variance or standard deviation will be low. It means all the values are similar. Okay. So if this is the formula of variance, what is the formula of standard deviation? So standard deviation is given by square root of variance. Okay, so since variance results a very large number, we cannot interpret the variance very much easily. So we find out the square root of the variance, which results in a smaller number, and we can easily interpret the standard deviation by using that concept. So okay, values are used गर्ने हामी. Let us say I have some value something like this: 10, 20, 50, 100, 1000. Okay, now let us calculate the standard deviation of these values, st of x. So it is 428. Obviously 428 is very large number. So this large number suggests that all the values are very much different from each other. Means all the values are very much different from each other. Means all the values are not same. Let's try to make these values similar. What we'll do is I'll write 10, 20, 50, 100, and we'll make this 1000 again as 100. With 1000 like 100 convert to God. Now let us see the difference.
Now you can get, or you will get very much lower standard deviation. Now means the values are somewhat similar, means they are not all similar, but they are somewhat similar compared to the above data set. यी माथिको डेटा सेट्स भन्दा अहिलेको भ्यालुजहरु केहीसम्म सिमिलर छ, त्यही भएर स्ट्यान्डर्ड डिभिएसन लो आएको हो। यसको भ्यालु मैले फेरि के गर्छु, अझ यसलाई होमोजिनियस बनाउने। म के गरिरहेको छु, 10 20 50. Now let us convert this 100 into 50 and another 100 again into 50. Now again calculate the standard deviation. Standard deviation of x. Now is again very much a smaller number compared to previous result. We have got 19. Now it also suggests that the values are somewhat similar but not very much similar to each other. If I'll make all the values same, like 10 10 10 10 and 10, and calculate the standard deviation of x. So we have got a standard deviation as a 0. A standard deviation at 0 means the value, all the values are very much nearer to mean values, means difference between mean and the given values are very much 0. So the standard deviation is 0, means all the values are very much similar to each other. If I'll make this value as a 20, make this value as a 15. So very much lower standard deviation. So lower standard deviation signifies we have the similar values in the given data sets. So that is the significance of standard deviation, means the values are not deviated very much away from the mean. So that is the reason why a standard deviation is called as a standard deviation, deviation away from mean, deviation away from its mean values. Now there is another concept called as a quantiles. So it is also used to find out the rank of the given value, means how your data sets are distributed. Quantiles or percentile concept बारे के गर्न सक्छौं हामी. We can find out how your data sets are actually distributed. We can get that concept by using the concept of quantiles. So quantiles कसरी पता लगाउने हामी, quantiles or percentile तपाईहरुले you have understood, heard the concept of 25 percentile, 100 percentile, 75 percentile. So what the actual meaning of percentile? Let us say we have some set of values with us. So 10, 100, 120, 50, 60, 8, 9, 5. Let us say we have some values something like this. So first what we have to do is we have to arrange these values in ascending order. So we'll get 5, 9, 8, 9, 10. Then we have a 50, 60. Then we have 100, and then we have 120. Now we have arranged these values in ascending order. Now we have to find out the rank of all these values in the whole data set. Right? It's like a quantile or quartile concept. So quantile or quartile. Quartile means, quantile is a parent term. Quartile what if you gonna success, you can divide the whole data set into 4 equal parts. Right? So the first one is, first quartile is Q1. Q1 is given by n by 4, and this is the first quartile. Q2 is the second quartile. It is given by 2 into Q1, which is nothing but Q2 into n by 4, which is nothing but n by 2. Then we have a third quartile called as a Q3, given by 3 times of Q1, which is nothing but 3 times of n by 4. Okay, so if n is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, the value of n is equals to 8. So Q1 is given by 8 by 4, which is 2. So if I'll rank this value as a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, your index boy, then Q1 is at index number 2. So this is quartile 1, and Q2 is given by n by 2. N is how much? 8 by 2 is, so fourth values. Let us say this is the fourth values. This is Q2, and Q3 is given by 3 into
Q1, which is value of Q1 is how much? 2. So 3 into 2 is 6. So this is Q3. In this way, you can calculate the quartiles or quantiles of the given values. So this is Q1 means first quartile. It represents 25%. It represents 50%, and it represents 75%. So this is quartile. This is percentile. And this whole concept is called as a quantiles. So you can say by calculating the value of quartile or percentile, we actually calculate the rank of the given values. Means all the values on the left of first quartile is less than its values. So जति पनि values are Q1 को left मा छ, all are less than 8. हैन, all the values on the left of 10 is less than 10, right? So all the values on the left of 10 is less than 10. So 5, 8, 9 is less than 10. So how many values are there? There are 3 values. So if you have got a percentile of 50%, it means what? In this case, in this scenario, there are 3% below you, and there are 1, 2, 3, 4% above you. You have got a percentile of 60%. Sorry, 75%. It means what? There are 1, 2, 3, 4, 5% below you, and just only 2% above you. So in this way, you can calculate the percentile or quantile of the given values, and it divides the given data sets into equal how many parts? 1, 2, 3, and equal 4 parts. 1, 2, 3, 4 parts. And by using the concept of quartile and percentile, obviously you can find out the nature of the given data sets. So this 15%, 50 percentile or Q2 is nothing but a median values. So this is the median values, right? So one more thing that we can understand from this concept is here, the last value will be the minimum values, and sorry, this first value will be the minimum value, and obviously the last value will be the maximum values. Maximum value. So just by calculating the quantile of the given set of values, you can get the minimum. We can get the minimum value in the given data sets, maximum value in the given data sets. You can get quartile 1 or 25 percentile of the given data set. You can get Q2 or 50% or median of the given data sets. And by using Q3, you can get 75 percentile of the given data sets. And obviously, you can also calculate the maximum. You know? So our data set will be arranged something like this: mean, max, Q2, this is Q1, and this is Q3. So how to calculate the percentile? Now I need to I was supposed to complete this whole elementary statistics in today's session. So that from tomorrow we can start the graphic section, you know, or data visualization. Summation key data set दिएको छ. Let us say X C of 10, 110, 120, 90, 80, 78, 125, 67, 45, and 56. There are some values are there. We can use simply quantile of X. It will return. So the minimum value here is 10. At 25 percentile, we have 58.75. At 50 percentile, we have a 79. So at 15 percentile, we have a value 79. At 75 percentile, we have values 105, and at 100 percentile, we have values of 125. So 10 is the minimum values, and 125 is the maximum values in the given data set. And Q1 is equals to 58.75. Q2 is equals to 79.75. And Q3 is Q2, and Q3 is equals to 105. You can pass extra parameter also, like PROBS is equals to C of
You can find the means percentile ko term value राख्न सक्नुहुन्छ. Means if you want to calculate 80 percentile, then 80 percentile is 112. Or you can provide more list of values, something like, suppose you want to find out 25 percentile and 80 percentile. This is the set of values. 25 percentile is 58.75 and 80 percentile is 112. In this way, you can calculate the quantiles of the given values. So in today's session, we discussed about data frame. We discussed about the central tendency of the given data set by using the concept of mean, median, and mode. We discussed about standard deviation and variance. We discussed about the concept of quantiles, quartiles. Okay, so in this way, like these are the statistical concept or elementary statistics that you need to understand before performing the data analysis. And in tomorrow's session, we'll be understanding or we'll be discussing the concept of data visualization. So, and class will starts at 7 AM only. So I request every one of you to please be on time so that we can start the class on time. So thank you so much, everyone. So please everyone send us the response as a class kasto bhayo bhanera, like did you understand the concept or not? Please send me the message, everyone. I request every one of you to send me the message.